naimbag nga oras yu amin papagayam at daak manen tuy gayen ken kapsat yo Ilocano. Kumustan, anyat madamagen. Agang anges kay paymet lang. Kasi ni Apo, adat tuy paylaeng si Bibiyag. Ulay no, agsasaro no ti paspasamak nga di mapakpakadaan. Kaya titang nga radagondaway intay ibasa. Pinapagasatan anang ngabak. Ito'y pakontest tayo nga sad poetry writing. Dito'y art critic. Ket kadwa tayo nga rod ni Akyong nga nagkapupay papagayan dijay adayo nya kamusta na Akyong? Hello. Ne ay nya tadet kumablao kamit abalong. Hello. Kapkabilaawan kayo amin kayo papagaya. Kumusta kayo? Nya tadet agan ano ka manin niya. Imbis ka naragsak ka kumata ni datoy tayo manin, nagkikita tayo manin, hindi kito'y gagayan tayo, napingakasta ka. Gan ano ka? Yeah. Sinaman kaibigan ko. Pinilit mo nga pinagbasa ng ito danaw. Maka... Apo ya. Lokot tayo nga ubingan. Yan nga rin talaga nga basahin amin na data 31. Basahin amin data 31 nga dani at si ka nga rin tinag-judge. Kaya kumusta ti resulta na? Yan ako nga makagit over. Yan makagit over ang ikaw. Mga pansangin namin. Lokot. Kanya nga rod. Adda di resulta na kanyamon. At tanang ko. Ang tingulong namin kinimanong Alex nga. Tinina mo sino nagigika na lang yan. Kaya, alat na mahabak, basta contest ka na ikaw. When it could be yan, para kanyak, amin nga simmalip at nangabak yan. Kaya kasano nga tati pa may antabalong. Yeah. Muna amin muna mati ka talagang Ano yan? Ibagayam na una natin paulo pa-contest tayo na. Ala, iya nga rin ko ba yan natata? Sige nga rin, dita ka palang ta siya pala ti makaamong nga rin. Pagpasensyaan yun, papagayam ta. Madinsa nga talaga. Maditi epekto na kin dito yung ngungutin tayo nga Akyong dito yung nabasbasa na nga entries. Yung papuso na launay da kayo. Well anyway, lain mi dito nga gundaway ti agyaman. Kada kiti papagayam tayo nga simmalip. Ken pati pa yan nagiti naayat nga imaymet nakitakta ko nainay, nakibinbinlasa, nakikinkinomento, iti deto'y thread, deto'y contest tayo. Kaya, before nga rin nga ibasa tayo deto'y nangabak, napagasatan man ko gayam nga kunat, handmet nga rafulan niya, deto'y nangatiw, deto'y contest tayo nga sad poetry writing. Iparang mi pay nga umuna dagito top 10
nga entries. Sakbay tayo ito nga ibasa dito'y Sades Poetry iti art critic para iti 2014. Kasanuak ang makidangadang iti daytoy abiyag. Iti kastoy ang kasasaad ko. At kadi umdas nga igam ko. Diyos ko, alain ako iti saklang mo. Ngem na dawen, naangaw no kunding nigasad. Paggaag amang ngagag, pagamuan angis mo kas lamagsat. Natukay buteng kan panaas, anay kamadan ka unggag. Saludsod amang dudug barukong, hanya't nagbasulak. Palubusak dagiti lulua amang lemmes pusok. Inak alilawin dagiti sa ibeg na umukuok. Ipupok ko dagiti dungaw na agsisimbalod. Mayrok no'y laing kan ka ti simbeng panunod. Luluak nga umaribasay, agted-ted nga awan sartay, umukok ni saem, namnama na keltay. Mangliweng nga iliw ko, saan ko na may parik na, dakan o biyag ko, nga madayukan dito'y din na. Ngayed nga itden anaraar jay bulan. Buya mang maris agnonugen arik na. Kinaagmay maysa. Asog sana ang asutin na. Sapuyuten na nga ilili. Kadagiti arasas nga naumbi.
ugly volumes of the harsh history of no youth. Chapters on chapters, lonely, somber, and spectral. Pregnant cries of so deeply tormented sorrows, slashing, tearing her disconsolate heart. Hope you understand me for being imperfect. I've won living in this world with my long, permanent silence. Simepeg ti ganito di napakadaan. Anang gapas ti amin na pagbiagan. Naungaw amin dagiti pagbiagan. Naianod agraman idasar ti lamisaan. Naganak nga agsa sa ibek. Bunga ti aramid, anak nga inday patpateg. Mamirmiraot amay daddadanes. Gapot pa nagturay kagamrod at imapmapnek. Tibayakabak, nagbalin adelobyo. Idi sumiplag ti singir kadagiti tattao. Asog ken sangit, dungaw nakaadado. Panagsingir ti nakaparswaan, kinagamrod ti tao. Dagitjay, isumet lang akasto na iti sa linggina dati akyong tanay. Talagang napipintas gayam na gito'y entries. Ngem sakbay nga tingin tayo papagayam di dyan ang abak. At to'y nga rad digiti daduma paya na isalip. Iso digito'y sumaganad. Pagtanggap at danyo ni Heart Angels Ram Neil Hikbi at danyo ni kuya tayo nga Hil Calderon Mia Banjo iti danyo na sa ibek ti may nga ina ni Ayang Kapuyan may sapay at danyo na met napauluan ti You Cruel Joanna ni sis tayo nga Roda Rambawa itidani na hello punso ni pagayam tayo a Marlon Nagbayani Rodrigo itidani na andinak gamden nga ayaten apo na yan pagayam apay nga roden ngem banyon di tayo bibiyangan et ni Diwata ti Bangkag itidani na napasarak a kinaulpit ni Miss April Balangge iti danyo na naulpit adaluyon ni Miss Jane Ariel Pajarillo iti danyo na gasat ko anagayat
Harold Kim Oblino, iti daniw na puted arangtay na bagyong atake di dating arangtay di. Ni Miss Jovita Castillo, iti daniw na taredted tilwa. Tapos sa dadaniw na nga duwa ni Sikurdaps ako, isudag ito iti huling yakap ken sayang. Ni Olivia Asuncion, iti daniw na subad sakripisyo. Tapos may isa pa yung daniw iti pag-ayam tayo ni Jane Ariel Pajarillo, A Father's Love. Ni Mia Banjo, iti may kadwa daniw na Rabaw, iti tanem mo. Tapos dati dani iti pag-ayam tayo ni Evie Barangan Pascual, napaaluan na ti Nayurit Agasat. Dapat may isang entry naman ni Heart Angels Ram Neil, nagtrigat ka nga i-pronounce na tinagan mo pag-ayam. Pasakit. Kaya nagdamay kadwa man na daniw na ni April Balangge, pinaaluan na iti Supapak. Kaya may kadwa nga entry pa ni Miss Evie Barangan Pascual, napaaluan iti Bendisyon ti Diyos Ama, iti panawen ti Paskwa. Well, yaman kami manen, iti anos yung nag-entry kapag ayam. Kaya sapay ko mata itultuloy yung latta ti agsursurat. Amoyo ket napintas ti daniw nga pangi peksaan, nagiti anek-ek ti puso, ken nagiti salsaludsod ti isip ken panunot. Personally, this is my way to keep myself sane. Panada. Well, anyway, adto nga rin nga intay basa dito nangatiw iti daytoy damo apa-contest dito art critic, Sad Poetry Writing 2014. Pukaw ni Arasas. Daniw ni Brati Bonza, the youngest. Sinaludsod ko ti bagik, no anyat nagkurangak. Pinilit ko alagipen, tinaglabas a pasamak. Inarin na arak dagiti desdes a nagnaak. Tapnon matakwatak, tipudno asungbat. Ginubal ko ti bagik, nga umumkis ti sakit. Inaklon ko dagiti banbanag, uray pa'y napait. Uyaw dagiti tattao, kasla angin na sumaplit. Diyak kinain kaskaso, yung pusok nagsangsangit. Uwen kinalikodag, dagiti banag na umiso. Sinaranget ko hustisya ti kinapudno. Imparipirip ko balbalikas ti kinakillo. Nagsaadak ka na sa brak, gapot kinapudno ti ayat ko. Umkisak man tinapigsa, niyam naladawen ti amin. Ipukaw kumansag sa gabayan, kas lalaing ang awin.
Mangegman ti lubong dinan tulos patyen. Tain gamer ko ti magik, iti manangal lilaw a panawen. Hintang guyop ko nagiti arasahas ngayon impenek. Impukkaw ko iti lawang, amin na sasakitek. Nagsanggasan, kaya rigak man tayo may sabayek. Nasumbatan nak, katawa ken ay ayek-ek. Itan sapsapulek ti pudno a kinatawag. Tinalikodak ti bagik, ken kinasiasinok. Gapot may nga ayat nga inak sinapuyot. Inrupir ko dagiti banag anang itundat kinaulbod. Hina. Naiturog nan dati ubingan ti kasasangit nan piman. Ket di tayo mga ganapo dati oray tayo nga komentaryo nan ni Akyo yan diti Dani wen. Well anyway, one could really imagine how unfortunate, how sad, kasano ti kinasakit, kinapait, ken kinakasang ama pasaran ti may sa aparso deta. Dati awan na pulos ti dumngeg kanyana. Awan na pulos ti dumngeg kadagiti anek-ek, dagiti inimpenen, dagiti kayat na nga ibalikas, nga uray na laimpok kawen piman, ngem naladaw ka na ti aminen. Imbes nga maawatan da, kaslabayek, nga kinat-katawaan da, kin inay ayek ikanda kano. It's really very sad to see one single soul ang mapukaw papagayam. Ket isungarod deto iti maysa nga makagapo no apay nga we encourage people to go into poetry. Ta napintas deti nga pangyaw awanan kunak manen. Well, dito yung arutan ti pagpatinggaan man, and dati panagtitin ako na tayo. Ulitin mit pagayam ti agyaman, iti anos yo. Anos yo manen, adimngeg, iti daytoy gayem, ken kapsat yo. Ilocano.